Dati mi kan opo anga konfo na mi sei. Grantangi gi mama fu doti, grantangi gi den obiastu. Grantangi dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Grantangi gi a nyunyun manten, grantangi gi a nyunyun dei. Grantangi dati mi kan opo anga konfo na mi sei. Grantangi gi mama fu doti, grantangi gi den obiastu. Grantangi dati ala konfo leri mi fu du. Grantangi fu a yeye libi, grantangi dati mi sabi fa. Grantangi dati mi kan taki tangi Anana. Fijne dag verder. Lobi yu. Ja mensen, odi, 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 odi. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond. Pe un alamala, pe un kan de tapu a sonde bakana disi. Als ik het goed mag weten, vandaag is 19 maart 2023, mensen. Goeiedag mensen, dit is Gino Vient. A konfo na wi sani. Tide wi o taki abra Kromanti even anga a prei, bika wan brada aksi mi fu taki, tu brada aksi mi fu taki abra Kromanti. Dan tide wi o taki abra Kromanti, dan mi wani bari un dape wan bigi odi pe un de, dape na ini Sranan kondre, pe dape na ini Suriname, boven Suriname, Para, Witsanti, Redidoti, Bersaba, Frikindere, Bosekondre, Overtown, èn ala den kondre, Osembo, èn ala den pranasi san mi no kari dape na Para, mi e bari un dape wan bigi odi tide tapu a sonde mamanten, a sonde bakana, a sonde neti pe un de tide, tapu a dei disi, èn ala sma dape tapu Wanica dape, Latru pasi, Java pasi, Rangu, Ephraimszegen, Van Kallenweg, Wintiwai, ala den presi dape, mi e bari un dape wan bigi odi, èn den sma dape na ini, fa den kari na, kon mi du wan sani dya snel snel even, want a sani sei e go even doro, dan mi kisi wantu geluiden na bakasei, en dat is helemaal niet goed. Laat me mijn telefoon even op silent zetten, mensen. Ja, dape na Sranan kondre, odi, odi, den sma dape na in Paramaribo srefi. Ala den sma dape noord, zuid, oost, west, dape, san dape mi no sabi. Odi, odi, mensen. Èn mi e bari den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape tu, Celine anga Veronica anga en mma, p'pa, brada, sisa, anga den alamala san de dape ini Frans Guyana. Èn mi e bari ala sma dape na Guyana tu, brada, lespeki, gradi, ma wantu sma dape san mi sabi fu Guyana tu, mensen. Odi, odi, mensen. Vandaag is zondag, mensen. Mi e bari den sma dape na Tata kondre tu wan bigi odi dape na ini Rotterdam, Utrecht, Groningen, Arnhem, Zwolle, Lelystad, Hilversum, èn Bijlmer dape, ala den sma dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Vandaag is het koud hier zo, mensen, a kowru, kowru, kowru. Odi, odi dape, dape, dape. Èn dan mi e bari den sma dape in Frankrijk tu dape. Bayo, nanga Mels anga den pikin fu en, odi, odi. Èn den sma dape na België dape, Patrick, Kathleen. Èn Orlando, anga ala den trawan, Daniel, ala den sma dape dan, èn sisa, Consuela, odi, odi, lespeki, grani nanga sakafasi, mensen, tide tapu a sonde bakana. Tide mi e feliciteer wan lo sma tide, a no wan lo sma, ya, wan lo sma, mi e feliciteer niemand anders dan Ricardo san friyari tide, van de Veer, tapu wan bigi yari, nyan, dringi, esde, tide, esde, rustig, a e meki pisi na oso. Ma esde de prisiri, want en p'pa ben friyari, meneer Van de Veer. Ronnie van de Veer ben tapu wan bigi yari tu, vrijdag, mensen. En a san wan moi, moi dei nanga famiri, met kinderen en kleinkinderen, en den alamala prisiri, en den seni foto kon gi mi nanga nyan, dan mi taigi den fa den no seni wan nyan gi mi fa dape uit Zwolle. Winsi tron a telefon den ben kan seni a nyan kon gi mi. Want den bisi san den meki, den meki roti, den meki bara, den meki ala sortu nyan, fowru meti, kip, ala sortu sani, dan mi mofo lon nanga watra, dan mi mus go. Ma mi e kon tan, ala kon teki a nyan, un no span dape. Oké. Ya, mensen. En dan wi ben friyari tide tu. Julio, fa na de laste, de Kom. Tapu 10 yari, mensen. Dape na Sranan kondre, dape na Kombe pasi dape. A boi disi tapu 10 yari. Esde tu, yu si, wan lo sma friyari, en mi e feliciteer ala sma, ala sma, mi e feliciteer ala sma van hieruit san ben abi friyari de afgelopen dagen. En tide, mi e feliciteer un, a mi sabi un nyan, un e dringi en rostu en du nanga famiri, mensen. En den sma san abi sikiwan na oso, en na at'oso tu, un kon esi baka betre mindri un lobiwan. En den sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleer un alamala nanga nabestaand, en mi wani kondoleer dyaso a brada fu mi, wan brada fu mi, wan mati fu mi, san e tan dyaso na New Jersey, na ini Woodbury dape, en p'pa san gwe na sabana, munde san pasa, munde neti, dati na Percy Brown, wat is Percy? Oh, mi gei. En na Percy, wacht, mensen, mi go luku a laste nen, mensen. Sorry, sorry voor dat, mensen. A man disi, mi fu kon, mi no sabi en laste nen. Maar mi o puru en direct even. Dan mi sabi fa a laste, mi no wani taki sani zomaar. A kari a nen zomaar. Ya, a man Percy Breeveld. 91 jaar, san libi, is munde neti, dyaso na ini New Jersey. Mi ben de bunbun anga den man disi, anga a man disi, en a libi wan boi na baka, en na Marlon Breeveld. Mi e kondoleer a famiri en de nabestaanden disi tu, anga a verlies. Mi no sabi on ten den beri, mi ben go miti en tide, maar wegens mi ben lon kon dyaso. Ma later te mi baka anga unu, dan mi o lon go dape go kondoleer a man in persoon srefi, want un ben lon samen tu dyaso, mensen. Dati ben de ala sani san ini a afgelopen dagen, sari anga lafu ben de, maar wi e go doro nanga libi, a libi altijd e go doro, wi libisma altijd e tan na baka, maar dede altijd kon tu en dede altijd o de. Verstaan? Mensen, disi na a program Akomfo na wi sani, ik ben Gino Via, niemand anders. Mi e bari odi direct tu, dan mi bari odi kaba, mi bari odi baka ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de lontu, èn mi e bari odi gi unu ala bigisma fu unu san de lontu, san tyari un kon fesi a telefisi, a radio, a telefon fu kon arki a program Na Wi Sani tide, mensen. Tide mi o taki, leki fa mi taki, mi o taki abra Kromanti even anga den prei, want den aksi mi fu taki abra sani. Ma mensen, te wi luku san e psa tapu a grontapu, ala sma e bigin san e psa, san e psa, san e diri, disi, ala sortu sma wani feti anga densrefi, Sranan dyugudyugu, ala sortu sani. Ma mensen, san mi wani taigi un wan sani, dyugudyugu de tapu a heri grontapu, ala sani e psa tapu a grontapu, maar un alamala e firi en, ini un saka, wan sma, wi e firi en. Ma san mi wani taigi un wan sani, no lasi bribi tapu a Nana Tata, no lasi bribi tapu yu konfo, no lasi bribi tapu yu yorka. Nooit, nooit. Altijd brasa yusrefi hori. Altijd lobi yusrefi, a no trobi san de. Bikasi a grontapu pe yu de, wi leki libisma altijd wi o miti anga wan lo dyugudyugu, wan lo sani, wan lo test o kon tapu pasi, wan lo sani o kon. Maar san mi wani taigi unu, un no bruya. Tan bribi ini yusrefi, lobi yusrefi, brasa yusrefi. Èn a bigi sani san yu abi fu du, waka yu pasi. Waka yu pasi. San yu e firi, yu e du. San yu e yere, yu e du. Efu yu no ferstan, aksi yusrefi, taki anga yusrefi. Èn dati na a belangrijk sani. taki yu leki libisama, a no yu wan de. A no a yorka wan de, a yorka abi bakawan fu begeleid yu leki yorka. Dan yu musu leki libisma, musu altijd taki nanga yusrefi èn aksi yusrefi sani. Dan sonten, sonten yu o piki, ma sonten, sonten yu wakti pikinso wan. Sonten fu wan unu no abi pasensi. Fu, ya, ik kom in Suriname, heel gauw, no span, mi no sabi o ten, mi no taki heel gauw, mi no sabi o ten. Solanga a dyugudyugu no fasi, no kon rustig na Sranan, na tapu a grontapu na Sranan, dan mi no meki a stap fu lon kon na Sranan ete. Maar ik kom. Èn wi o miti, wi o miti, ala sma wi o miti, wi o miti. Èn san mi wani go doro, brada nanga sisa. Wi leki libisma, sonten, sonten, un wani sani esi, un wani si ala sani esi, un wani te un begi tide, te un go sribi, un wani a antwoord direct, un wani meki a konfo kon taigi un disi dati, ma a no e go so, brada nanga sisa. Sonten a kan, ma sonten a no kan. A dido dido sonten, te yu lon tumsi, of te yu e feti tumsi, yu feti, yu naki, kisi naki, kisi tyari, ala sani san yu o du, yu o go rustig. Yu o go rustig, teki wan pauze. Na leki te yu e lon, èn dan yu kon weri, yu kon suku, yu e suku yusrefi, dan yu kon weri, èn yu kon fuga nanga ala sani, yu kon fuga nanga den zogenaamde obiasama, san licht yu op. Èn dan yu no wani abi niks te maken nanga yusrefi moro. Want te yu o taki, mi no wani abi niks te maken nanga konfo, sma e taki mi, nanga kulturu sani si, no, mi e taki yusrefi, mi no e taki kulturu, bikasi kulturu a no konfo, a no kulturu, na yu sani. Yu no kan kaba nanga yusrefi. Dati efu yu taki yu kaba, dan a sabana yu mus go. A no so? Want efu yu taki yu kaba nanga kulturu, nanga konfo sani, dan dati wani taki yu no e bribi moro tapu den konfo fu yu. Yu no e bribi moro tapu yusrefi. Èn dati na wan sani san yu no musu, a pasi dati yu no mus waka. Bikasi a pasi dati, a o dyesi taki sani no e go moro bun. Wan so fa wi e lon go a kerki, wi e ferkiti, wi e lon go a kerki, wi e ala sani, no. Noti no e tapu. Noti no e tapu. Sonten sama e prakseri, ah, mi o go a kerki, mi o tron ala sani, mi o go a kerki, mi o teki kerki pasi. San na kerki? Yu mus aksi yusrefi, san na kerki? San na kerki? Dan yu o sabi san na kerki. No lon go ini wan sani bikasi ala sma e go. Wan lo sma e lon go, wan lo sma de ini en. Ma luku suma opo a kerki, opo na kerki. Na wi blakaman opo en. Na wi Hindustani opo. Na wi Sneisi opo kerki. No, pe a mopo? Pe a mopo? Suma yu e si leki fowtu ini a Bijbel? Dati yu mus aksi yusrefi fosi yu taki yu e lon go a kerki. Èn velen no e du dati, e taki ya, mi o go a kerki, want ala sma e go, ik ga ook meedoen, want den taki, ik ga ook meedoen, hoor. Dati wani taki efu ala sma dyompo go ini wan liba, yu o dyompo go ini a liba tu. Efu ala sma e dyompo go ini wan faya, yu o dyompo go ini a faya, ma yu no sabi fa den e dyompo go ini a faya, dan ma yu o go dyompo ini a faya. A leki fa yu e si trawan e dyompo ini faya, trawan e dyompo ini batra. Yu no si son san e psa nanga den. Batra e koti den, den e bron. Bikasi den si sani, dan den wani go du tu, ma a no so a e go, a no so a e go, bikasi efu a konfo no e bari yu koko. Efu a dyebri kromanti no e bari yu ede. Ya fa, efu a bakru san e sreka, yu no sreka na a fasi dati a kan go ini faya. Èn efu a bakru mus si tu, taki, ei, a sani disi mi no e teki en moro. A dan a bakru e lon gwe, a e gwe libi yu. Dan yu e si son leisi, yu e si den te den e dansi ini batra of ini faya, den e bron. Den batra e stop, kasa bakru e stop, a e lon gwe, snapu a se e luku den. Dan bakru e lafu. Èn te den wani prei taki den kisi dyebri kromanti, na a srefi sani e psa nanga den. Bikasi a no a dyebri e kisi den, ma na den e kisi a dyebri. A no a bakru e kisi den, na den e kisi a bakru. Yu ferstan? A dati na a heri sani, mensen. A so a sani de ini a heri sani san yu e si son sma wani du sani san den e si. Yu ferstan? Dan leki fa mi taki abra kromanti, mensen, brada nanga sisa, dan wi o taki abra kromanti tide, bikasi taki abra kromanti tu, ma dan a man wani aksi mi abra kromanti disi, a fa den e kari en, a kaiman kromanti. Aksi mi fa a kromanti fu liba. Yu abi wan lo. Ma mi sabi a kaiman san mi o taki tide. Wan trawan de san den e kari, ma mi no sabi dati. A kaiman Kromanti toch, mensen. A wan pranasi, te mi e taki pranasi, a wan konfo san anga lalalala na liba fu a pranasi. Te mi e taki a pranasi Kromanti, a di dede mi e taki a pranasi Kromanti. Wan san mi sabi, san mi yere, yere fa mi taki toch, mi no e taki mi sabi. San mi yere, ben de a Bersa ben abi wan. En tru. Bikasi na a ten di mi e gro kon, di mi ben de yongu yongu, wan pikinengo. Da den sma ben taigi un taki baka 6 yuru, pikinenge no mus go na liba. Baka so wan ten a soso bigisma e go na liba. Ma den taki wan ten da a konfo disi e bari kon, e kon a soro, yu ferstan. Ma noiti a konfo bari ete tapu wan sama. Wan sma ben taigi mi a ben bari tapu so wan sma, ma mi denki a sma dati, a man dati ben lei, san ben taigi mi. Ma Kromanti disi, mi no si en noiti bari tapu wan libisma. Mi no si en noiti, mi no si en noiti nanga mi ai. Èn no e bari a mi koko tu. Yu ferstan. Ma a konfo dati de. Moro furu a konfo dati na moro furu a e hori wakti na liba. A e hori wakti na liba. Taki noti no pasa nanga den sma san e kon dyompo ini a liba e swen dape. Dat betekent a man dati na wan beschermer san e meki dati pikinenge, bigisma no e dede dape na ini a pranasi, ini a watra, ini a liba dati. Ma tra sani fu en mi no sabi. Taigi un tru. Mi no sabi. Yu ferstan. Èn te yu kon tapu Kromanti, yu abi ala sortu Kromanti. A watra wan, a busi wan, a gron wan, a loktu wan. Yu ferstan. A busi Kromanti, yu abi, den wan san mi sabi na a Dyaini, na a Yaw Kromanti. Yu ferstan. Èn kon luku sortu wan mi sabi moro. Un no kan kari taki a leba, bikasi a leba ne, a leba de ala sei. Yu ferstan, a leba wan Kromanti tu, ma a de e waka ala sei. Èn a Yaw Kromanti, kon mi taki even abra Yaw Kromanti, bikasi te wi e si prei toch, yu e si den man e prei nanga yaw, den man e prei opete Kromanti. Wan opete Kromanti, a wan, a e hanka. Te a no hanka tapu libisma, a e hanka ini wan, tapu wan fowru, wan bigi aka fowru. Wan bigi wan. Ma te den man e prei opete Kromanti, dan yu mus yere den man e prei a yaw. Den man e singi yaw. Yu ferstan? Dan te den man e singi yaw, dan den zogenaamde sma san e dansi yaw, san e dansi a opete, want den weri helemaal weti. Ma den man e prei yaw, arki no, dan den man e kisi opete. Fa? Opete no e luku go na loktu. No e luku go na son. Èn opete, èn efu den man e prei yaw, no, kon mi taki en tra fasi. Efu den man e prei yaw, a yaw no e luku go na loktu, a yaw no e dansi wan tiki go na loktu. Yu ferstan? A yaw no e weri weti. Yu ferstan? Èn dati na wan bruya dape san den sma e tyari kon taki den man e moksi a yaw nanga Kromanti ini wan, ma no de so. A fasi fa den man e dansi, te yu si den man e dansi. Arki den singi san den man e singi yere. Den man e prei, den man taki na opete den man e prei, na wan opete prei. Maar, arki bun yere. Ma den man e prei yaw poku. Dan aksi yusrefi, san den man e prei dape? San den man e du eigenlijk dape? Ferstan? Dati wani taki, den man e du wan, den man e bruya, den bruya, of den man, a no bruya den man e prei, den man na wan toneel, halen ze daar uit. Is een toneelstuk. Want wan yaw Kromanti, arki bun yere. Wan yaw e dansi heri tra fasi dan wan opete Kromanti. Èn yu luku, efu yu go na wan prei dan den man e prei yaw, toch? Èn sensi dan yu si wan den man e prei yaw Kromanti. Alis den man e prei opete Kromanti. Alis, na so opete den man e prei, den man no e prei yaw. Yu sabi san ede? A yaw na wan Kromanti san A no e bari furu tapu ala sma. Èn a no e bari kon ala leisi, a no e bari kon zomaar tu. A wan moeilijk konfo dape. A wan moeilijk konfo. Te a e kon sonten, sonten, yu abi wasi en, wasi en nanga watra, alen watra. Trowe alen watra na en tapu, wasi en. Sonten, sonten. Èn a man dati a yaw kromanti. Toch? A man dati fu meki a bun na en fasi. Soso watra yu kan wasi, alen watra. Alen watra. Te alen kon, go ini a watra, go ini alen go wasi. Èn a lobi wiri. Sonten, sonten, anga soso wiri kasi a e waka. Daarom sonten, sonten, te a yaw bari sonten, go a busi e go teki wiri poti na en skin. Soso wiri a tyari kon poti na en skin. Soso wiri. A no makara. No, no, no. No, no, no. A man e teki wiri. Dan a man e poti a wiri na en skin bikasi a man dati, a man heri skin na wiri. Soso wiri. Sonten, sonten den man e taki a no e weri krosi, a no tru. A e weri krosi. A e weri wan syabruku. A e weri wan blaw syabruku. A dati a e weri. Ma a no e weri no wan tapu. Dati nanga yu aksi. Yu ferstan? Èn dido, dido, te a e kon tapu a opete, toch, a opete kromanti. Te a bari kon, dan a e go snapu tapu wan futu. A e snapu tapu wan futu. Ofu yu kan si a e dyompo, te a waka kon, dan a bigin dyompo. Dati a opete. Yu ferstan? A e dyompo go a loktu. Dan a e bari. Te a bari, te a dyompo moi, dan a saka. Yu aksi yusrefi, ma yu sabi, a no taki a wan frei, ma na a e sori taki mi a opete. Mi no e tan a gron. Yu ferstan, brada nanga sisa? Èn un sabi, na kromanti tongo, yu abi wan kromanti tongo, yu no abi tu, yu no abi dri, yu no abi fo, yu no abi feifi, yu abi wan kromanti. Èn alamala e taki a sem fasi. Yu ferstan? Yu no abi taki disi e taki so, dati e taki so, nei, brada nanga sisa. Te a e kon tapu kromanti, sonten, sonten, yu yere mi e taki seibi brada. Mi no sabi san den man e singi seibi brada. Yu sabi toch. Ma den man e sei seibi brada. Den man e taki na seibi kromanti. Frei kon a Sranan. Ala so sani yu yere. Yu sabi, libisma e taki ala so sani te den no sabi noti. Yu sabi toch. Te den wani meki sani moi. Te den wani meki wan tori. Yu sabi te a tori no switi dan, you know, dan yu no wani arki en toch. Te a tori sati yu no wani arki en. Yu ferstan? Ma un mus sabi taki kromanti kmopo na Afrika, a wan kondre san den man kari kromanti na Afrika, èn den man e taki a tongo. Efu a kromanti fu yu waka kon, a de Afrika, dape na ini a dorpu, den man o ferstan yu a sem fasi. Èn sonten, sonten kande den man sabi sortu kromanti san bari ede. Pe a sortu sei a ben de, sortu famiri. Want yu sabi wan sani, te a konfo, ini wan konfo te den bari, den kari den nen. Yu sabi toch. Den kari den nen, efu a Yangia, a Yangia, sonten na wan sma ini a dorpu ben nen so. Bikasi yu sabi taki a kromanti a wan yorka. Yu sabi toch. A wan yorka. Èn yu abi wan lo trawan na yorka, Apuku gado na wantu. Dan yu aksi yusrefi, ofa, brada, na san Nana Tata, fa Nana Tata meki konfo, meki libisma. Na leki na a prooi yorka. A ben de wan sama san ben de kaba. A so na kromanti ben de wan sama san ben de kaba. Apuku na a sem, na Ingi na a sem. Ferstan, brada nanga sisa? Dido, dido, un mus sabi taki te na kromanti e waka kon, den man e taki Samanikondre. Te yu yere den man e taki a singi, e singi fu Samanikondre. Na Berpe. den man e kari so sama. Disi kon den e kari wan tra nen. Ala konfo abi eigi fasi fa e kari den kondre. Yu ferstan, mensen? A dido dido, te yu e si wan sma taki Kromanti bari en ede taki mi Kromanti, dan yu bigin taki Sranan tongo nanga yu. Yu mus sabi, Kromanti abi wan sani toch. A no en wawan, a Apuku abi en tu. Wan den konfo abi en taki, te den waka kon, den bari kon, den taki. Te yu si den taki, den o taki den tongo. Den no kan taki Sranan tongo. Den no taki Ingi tongo. Efu a taki a Kromanti, dan na Kromanti yu yere. Èn a fasi fa un taki, un taki en tra fasi, taki sonten, sonten yu no ferstan srefi san a taki. Yu ferstan? Taki a kari ensrefi Kromanti, Kromanti. Yu ferstan? Èn te wan sma taki, te wan sma kon dan a taki a bari, fu taki mi Kromanti, mi na so wan Kromanti, mi mopo so, mi mopo so, mi na wan fu den seibi brada, a e lei. A e lei. A sani san a bari dati a e lei. Of a e prei kisi, want luku no. Sma e prei kisi konfo son leisi. Sma kan acteer gevaarlijk. Èn dati na wan gevaarlijk sani, hè. Te yu acteer taki kisi Kromanti toch, dan wan dyebri bari kon toch. Yu sabi san o du nanga en? O buki nanga en ede. O buki fu meki fadon. Kari te yu fadon, yu no man opo. Èn den sma no e ferstan te den go ini wan, te den go a wan prei, a no fu go prei. Te yu go a wan konfo prei, a no fu go prei sani, no go prei taki sani e bari na yu. No go prei taki yu e dansi fu du disi dati. No go prei, dansi moi, dansi fu yu fasi, dansi sani. Ma no go fesi dan yu e meki ala sortu sani, yu o kisi problem. Bika efu trutru sani waka kon, a dati o psa nanga yu. Sonten, sonten yu e yere sma e go a prei, dan te den mopo, te den doro dape, te den o go a oso, den siki, den siki sonten, tron, tron e fadon a doti bei, den no man opo. Sma tyari den go na den oso, den heri skin e hati, ala sortu sani. Omdati a sani fu konfo sani toch, mensen, a wan. Èn te yu e prei Kromanti toch, brada sisa, yu no mus meki spotu, want a sama di kon de na yorka, yu e prei dape. Ala sani kan waka kon dape. Èn dan efu yu go schoppen, den yorka disi no kon planga yu. Yu sabi toch, te yu wani kon prei fu den. Dan yu mus luku altijd toch, ini wan prei, hè. Efu wantu Kromanti bari toch, brada sisa, dan toon taki yu abi wantu kleine jongens en kleine meisjes. Prei kisi Ingi kande, dan den man prei Kromanti. Dan wantu Kromanti bari kon. Yu mus luku den man dati, den go a seisei. Den gwe. Te wan dyebri bari toch, dan winsi sani ben bari a fesi kon, de dape ete a lontu, a e saka gwe. Omdati san ede, den man sabi, dyaso, san waka kon dyaso, a no lawlaw sani, mi musu go gi respeki, mi mus go saka. Mi mus go saka. Ma sonten, sonten yu abi sma san wani kon stel den aan. Èn na den aanstellerij sma e kisi probleem. Want kande a sma dati abi mama probleem na en ede. Mama probleem. Dan na konfo kande san a e fuka en. O wani kon prei wan bigi sani, dan o wani kon du sani, dan dape sani o psa. Èn dan wan brada sisa, te yu e waka go a wan Kromanti prei toch, go anga waka anga den bigi sama fu yu, taki anga den bigi sama fu yu. Efu yu Kromanti e daai koko, efu den taki anga den, den wani kon prisiri nanga sma wan. Te yu e go na wan prei, mensen, kande un no sabi toch. Te wi e go a wan prei, te wan sma nodig yu uit, kon na mi prei. Dati wani taki a sma e kari yu kon fu kon prisiri, den konfo fu yu, a e kari yu leki libisama tu, ma moro furu na yu konfo a e kari kon fu kon prisiri nanga den bigisma fu en. A no fu go sidon, dan yu e go lafu of yu e du ala sortu nonsens. No. Èn dati na wan sani san wi leki libisma un mus sabi altijd. Yu musu go prisiri, taki yu e go No go taki o mi o hori den konfo, mi konfo no bari kon disi dati. No, no, no. Dan efu yu du dati, dan yu kan tan oso toch. Yu kan tan oso. Rustig a oso. Omdat zij de, brada sisa. En daarom sonten yu si den te den sidon toch. Dan konfo e dyugu den dyofo kon, ma den hori, hori, hori. Te a lasi baka wantu dei den kisi dati, disi e psa nanga den, dati e psa nanga den. En dan te a ten kon now dati yu wani abi a konfo fanowdu, yu wani meki a konfo bari kon, a konfo no kon. Want a konfo taigi taki di mi ben wani kon prisiri, no wani meki mi prisiri. Di mi ben wani kon taki sani, no wani meki mi taki sani. Now yu wani mi kon, mi no e kon. En no e kon yara. Winsi o san yu du, a konfo no e kon. En te yu kon now tapu Kromanti, mensen. Yu abi Kromanti san e wasi tapu stellasi na Opete. E wasi tapu stellasi. Anga den trawan, meeste yu e go a busi go wasi den, leki na Apuku gado. A Kromanti yu e go a busi go wasi, yu e poti en tapu wan dri krakatiki, yu e wasi a man dati. Yu verstaan? Maar in het algemeen, na san a konfo taigi, a Kromanti taigi fu du. En efu wan sma, arki bun yara, brada sisa. Efu wan sma o wroko gi yu, Kromanti wroko, dan a sma dati musu abi wan Kromanti ini a goro fu en. Want efu a Kromanti fu yu waka kon, e bigin taki, dan a sma san e wroko gi yu no man taki baka, dan a wroko fu yu kan tapu dape direct. Wanti na kruderi san a konfo fu yu o kruderi nanga obiasma. Dati o poti yu leki libisma tapu pasi. Want te a konfo saka, dan obiasma mus man taigi taki, luku a Kromanti fi yu, di a kon, a taki so, a taki so, a taki so. Ma efu a obia no man taigi, èn a obia no man taki nanga yu, of wan konfo bari kon taki mi na Kromanti, dan yu bigin taki wan tongo, taki wan tongo, dan a obia taki, a obiasma taki, ai, na wan Kromanti dya. Maar in het echte, ini a tru, a no wan Kromanti bari dape. Dan fa, san e psa nanga yu now, want yu e prakseri na Kromanti, dan obiasma now taigi taki yu mus du so fu a Kromanti, yu mus du so disi, ya Kromanti dati. Maar a no wan Kromanti waka dape. A ben de wan tyiman san e kon teki wan fatu tapu na obiasma. Bikasi mi o taigi wan sani, abra bakru anga tongo fu en. Efu yu yere te wan bakru taki anga a tongo san a e meki, yu o prakseri na wan Kromanti. Yu o prakseri a wan Apuku gado. Yu o prakseri na wan Luwango. O taki, ma yu mus arki bun te wan bakru e prei taki wan tongo, a e herhaal wantu sani wan lo leisi. A e herhaal en. Ma yu mus kari, yu no man kisi en. Ma mi leki obia sama, mi leki obia, a no sama, mi leki obia. Mi kan meki a verschil tussen a Kromanti nanga meki sani. Èn yu abi furu sma, te den taki, dan den taki ai, mi na a Papa Gado tongo dyaso, a lei den lei. Sowan den taki na Kromanti den taki dya, a lei den lei. Yu abi furu den. Den du a, den taki a sani dati. Ma a no Kromanti. Want luku, mi o taigi wan sani. Te wan bakru kon, dan a bari bigin taki, dan a obia kande no sabi, a obia taki, ai, wan Kromanti dyaso. Ai, Kromanti disi, ai, na wan Kromanti. A Kromanti taki so, wi o du so, wi o du so, du so. A bakru o luku yu kon, a bakru o lafu yu. Sanede a bakru e du dati? Aksi sanede a bakru. Yu sabi a bakru toch, mensen. Te a e prei Kromanti, a wani si efu yu san sidon na en fesi. Yu abi bal. Yu ben sterk ini yu futu, yu tranga ini yu futu. Yu bun, yu a wan tru obiaman. Dan a e du dati nanga yu. Dan a man o du dati nanga yu. dan un kisi yu. Ma te yu sidon, te yu sidon a bangi na fasi, dan wan bakru no man kisi yu. Want te wan kromanti bari kon trutru, dan yu now, leki obiasama, yu o arki fosi, a dati yu mus du toch. Yu mus arki fosi, a obia o arki fosi. Dan yu leki asi o aksi, titi, san dyaso? A titi o taki kromanti. Dan mi o taki, oh, dan mi taki kromanti, dan kromanti o waka kon. Dan mi bigin taki kromanti. Ma efu titi taki mi na, zodra mi si titi bigin lafu, ha, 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 dan mi sabi kaba. Dan mi sabi kaba. Zodra a bigin lafu, a bigin lafu, a bigin lafu. Dan luku no, dan so fala fu kisi a bakru tu toch, want yu mus de bun tu toch. Dan yu e taki a sem sani san yu taki tu toch. Dan yu e meki a denki tak' a kisi yu. A no kisi yu, yere. A no kisi yu kisi. Te a taki moi, dan yu e taki en tapu a sani fu yu. Èn efu yu no machtig so, te mi e taki en fa a de, efu yu no machtig so, yu no sabi. Èn daarom kromanti a wan tongo sani. Trawan taki yu mus go leri. Trawan, mi yere trawan e gi les over kromanti. Mi no sabi a sani dati. Efu a konfo no e bari a yu koko. Efu yu no e tan na Afrika na kromanti, yu no man taki a kromanti. Efu yu tan dape, efu yu go dape go tan mindri den sma wan heri ten, dan yu o leri a tongo dape. Ma taki gewoon yu go teki, dan yu o teki les wantu dei, wantu leisi, dan yu e taki kromanti. Dan wan sani fa a sani. A kan, mi no sabi. Mi no sabi, ma mi no denki. Yu ferstan? Want efu yu no e taki en ala wan leisi. Dan, want te mi e taki en, mi kan waka, mi kan gewoon bigin taki en gewoon, mi e taki en gewoon. Mi e taki en fluent, gewoon. Omdat zij de, te mi e taki en, na kromanti dan mi e de. A kan de na Dyibri, a kan de a Dyaini, a kan de a Yaw. Yu ferstan? Èn den trawan san de. Maar fa yu e taki en, ma fa yu e taki a tongo, fa yu e leri a tongo, na a konfo mus leri yu a tongo fu en. A dido dido mi e taigi un altijd, te wi e begi altijd aksi, tak' iniwan tongo san den taki, un leri mi den tongo san wi e taki, dan te wi e waka kon dan mi sabi san wi e taki. Fa mi e taki en, mi e denki ini Sranantongo, dan mi e taki en ini kromanti. A leki fa mi e taki a Kantasi tongo, mi e denki Sranantongo, dan mi e taki ini Kantasi. Kantasi mi e taki fluent tu. Apuku mi e taki fluent tu, ma a tranga fu ferstan son leisi. A tranga. Tranga, a tranga, a tranga. A tranga? Mi no e meki grap. Èn na a fodu, a papa gado, a mama gado fu tongo tu. Ala den tongo, mi o taigi yu, brada nanga sisa. Soms mi e meki tumsi komedi nanga konfo tongo. Omdat zij de, furu fu un no sabi den tongo. Furu fu un no sabi. Furu fu un no sabi noti, noti, noti nanga den tongo. Dan te wan sma e kon taki, e taki so, yu o bribi taki ai na dati. A moi. Ma na soso rosoi. Soso rosoi. Yu ferstan? Mi o luku efu mi man feni wan sani pe den man e taki ini Afrika a tongo srefi, yu ferstan? Omdat zij de, goedemiddag, wat is die nummer? Want het aan het gegeven nummer even 629 klopt niet te veel nummers. Nee, het is goed. Je moet een plus zetten voor de 8, dan gaat het werken op WhatsApp. Als je plus zet, of plusteken, dan gaat het werken. Het zijn niet te veel nummers, het zijn precies nummers. Ga je WhatsApp en ga je go na ini i contact en poti mi na ini contact, dan ini a nummer, mi nummer, yu e poti a plusteken, dan yu e poti a nummer fu mi, 856294807. A Oroko, precies, Oroko. 100%. wroko. Of seni yu nummer kon gi mi, preko no, Stra Appel, Appel, stuur yu nummer fu mi, dan ga ik, dan mi o poti en ini a sani, ya. Ini mi contact, en yu naam ook, dan stuur ik het in contact. Ma ya, brada, sisa. Luku, Kromanti, den man e taki son leisi Kromanti a feti konfo. No. Feti. Sanede den man o feti? Omdati na a fasi fa den man e kon. A no alamala. Luku, te a Kromanti kon, dan yu poti en na a fasi. Toch? En dan te a waka kon, en furu kon Kromanti toch, mensen. Mi o taigi un wan sani. Mi e prakseri Kromanti na disipel, ma te a dyompo a faya, Kromanti e kapu densrefi anga di dati. No. Te yu si den e du a sani dati toch, brada, sisa. Na sonten, sonten den wani sori, te den wani, te den go sreka wan taki Kromanti. Dan kande a Kromanti de wan fasi, dan kande a o kon, dan a o sori taki luku. A so wi leki Kromanti, leki dyebri e du. Yu ferstan? A so wi e bari kon te wi e waka kon. A so. Ma gewoon yu o si sma e go dyompo ini faya, e dyompo ini batra, e kapu densrefi. Mensen, mi no sabi efu na tru Kromanti dape of wat het is, mi no sabi. Want te wan dyebri, wi e taki abra dyebri, te wan dyebri wani sori a ogri fasi fu en, a san a kan du, te yu wani meki law, dan en o go ini a faya, dan o snapu ini a faya. O no dyompo ini a faya. O no dansi, o no dansi. O no dyompo, o no dansi. O snapu gewoon tapu ini a faya. Gewoon. Yu e si sonten den sma fu Afrika tu leisi tapu YouTube, den man e taki den man e dansi faya. Yu mus luku bun. Den man e weri wan lo krosi na den skin. Dan den man e dyompo ini a faya. Wan lo krosi. Tru dyebri. A man o puru en so, a man o de anga so futu, a man o go snapu ini a faya. Taa man o kon. Te yu si a dyebri teki a owru fu en, dan a man bigin kapu en skin. A no zomaar. A no zomaar a man e du en. Want te yu si den man e du den sani, den man e kapu kapu den, prei taki den kapu den skin. Mi no sabi san den du yere. Ma wan dyebri no o waka kon zomaar o kon kapu en skin meki sma si. O no du en. A momenti fu wan sani, dan yu si a. Te ogri waka kon toch, te wan ogri de. Toch, dan wan ogri kon trutru. Wan sma kan wan tru ogri na tapu a obia. Dan a dyebri waka kon. Dan yu si a dyebri teki en owru. Dan dape yu o si sani. Dape yu o si sani. San a dyebri o du anga owru fu en. A no teki en kapu ensrefi zomaar. No. Den sani san den man e du na poppenkast den man e halen uit. Poppenkast. Yu no e sreka wan konfo taki yu o kapu en. Wan kromanti. Yu alaw, yu alaw, no? Wan kromanti no miti o meki yu kapu en. O noiti o meki yu teki wan owru kapu en. Want a sreka dati, a no wan libisma e sreka kon fu a obia, a kromanti so. A no libi, a ensrefi e sreka en fasi. Want a sreka kaba. A sreka kaba. Dan sanede yu o go teki wan owru yu o kapu en? He! Brada, mi o taigi yu wan sani, ala so switi. Efu wan libisma kan wan owru dan kon kapu mi, mi o law gi yu. Yu o go kapu mi, dan yu o brudu mi skin. A grapi yu e meki. Dan mi srefi no e du en. Dan yu o go. Mi du en wan leisi, wan leisi nomo mi du en. Dati na a dyebri waka kon. Wan leisi nomo mi du en. Mi si dati, dan mi skreki tu a dei dati. Want mi si a sani dati, dan mi skreki. Dan mi lala lala, mi o meki wan sma waka kon na mi tapu, dan o kapu mi anga wan owru. Boi. Anga sem owru dati mi o kapu yu baka. Want a sani dati is dit, yu no mag du en. Na a kromanti no meki yu du en. Efu yu du en, na wan meki sani yu e meki dape. A wan meki sani yu e meki dape. Of yu e prei. Luku mi o taigi wan sani, brada sisa, te yu kon tapu Kromanti, Kromanti no de nanga preiprei sani. Kromanti no de nanga taki yu o kon nanga wan krabasi dan yu o kon taki mofo soma disi dati. No, wan Kromanti no e taki furu. Kromanti no e taki furu. So te yu si den baka, den baka, oh, dan den saka gwe. Dan den ba. Dan yu denki a moo kon, a moo bigi. No, man no de nanga sani dati. Man no de nanga sani, den man no de nanga sani dati. Èn daarom mi e feni en pikinso yama dati yu e si ala so sma e taki den kisi Kromanti. Yu yere mi e taki dati den kisi Kromanti. A no Kromanti e kisi den. Den e du wan lo papakasi sani. Èn meki wi san de, san no sabi kande bun. Na soso law sani. Omdati a sani dati, konfo a no fu plei. Konfo a no meki papakasi. A no wan toneelstuk. Dan yu leki libisma no musu du en. Yu ferstan? Te a e kon tapu prei bensel, tapu Kromanti prei. Yu e si furu taki leki wi o kon tapu a Kromanti disi, a officier. A sisa disi aksi mi taki abra officier tu. Un si wan officier bari tapu wan sma, brada nanga sisa? A Kromanti dati. Mi no e si ete wan. Yu ferstan? Omdat san ede mi o taigi un wan sani. Ala te wi e si sma e taki den e gi officier prei, toch? Den e si ala den plan, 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 plan. Den man e weri ala sortu, fa den kari en, officier krosi, surati krosi den man e weri. Yu sabi san na law sani dati, toch? A wan law sani dape, mi o taigi un plein. Na wan law sani. Yu sabi san ede mi o taigi un wan sani dati, arki bun. Omdati a no te a na konfo e kon sori taki luku, e kon sori ensrefi taki luku mi de so. Dan konfo e taigi dati yu mus go bai, yu mus go weri so tu. No. En no e taigi. Na Apuku, na a sem sani. Na Ingi, na a sem sani. Den man e kon sori leki, den man e taigi taki luku fa di mi ben de a libi, di mi ben de wan libisama. A so mi ben weri. A so mi ben de. Wakti. Den e go, yu wani weri so, yu wani tyari a sma baka, a konfo dati kan libi baka leki wan libisma. Nee toch. Nee toch. Èn dati son sma no e begrijp a sani disi. Te yu e si den man e prei a officier. Den man e gi wan prisi fu a officier. Den man abi asi, den man abi ala sortu sani, den man weri a krosi fu en, den man weri ala sortu uniform. Fu san so? Fu san so? Den luku te den man e du den sani. Den man de gewoon, ya, leki wan libisma. Konfo no de na den ede srefsrefi. Konfo no de na den ede. Den man e lafu, den man e rei kus. Mi e si den sani, mi taki, ai boi. Wan moni. Den no e prati nanga mi. Wan moni. Yu ferstan? Efu un prati nanga mi, o du bun anga en. Mi o nyan, mi o dringi anga en. Yu ferstan? Dan mi o du, nyan, dringi, èn smoko mi sigara. Es, na fu soso. Mi denki toch, na sabi, ma mi denki na moro furu na sma ai. Sma ai, fu so taki ai, mi de, mi bigi, mi bigi, mi brada. Ma na zomaar. Want kande sonten so taki konfo no e bari na den ede srefsrefi tu. Kande wan tyiman e prei officier. Da a taigi den du dati, wan sabi san. A man breiti toch. A man breiti. Jong, a man o geniet, a man o geniet. Wan nyan o nyan, dringi, a man o rei asi, a man o dringi kus, a man. Luku brada sisa, mi o taigi wan sani, te yu go tapu prei toch. Tapu Kromanti prei. Kromanti prei na den moro moi prei. Te a de na fasi na, te a sreka na fasi. Te a obia sidon na bangi bun. Dan a de a Kromanti prei, a de wan moi prei. Omdat san ede, moro fu a Kromanti, na wan syatu bruku nomo a e weri yere. A wan syatu bruku. A no weri empi sonten sonten tu. A no wani weri empi. Kande a si a tai wan pangi, ne so a fu tai empi a wan pangi ne en bere. A kaba. Dan a de anga en owru. Dan a de anga en weti preti ne en anu. Dan a de anga en weti preti ne en anu, dan a waka tapu go na sma. Dan a drai en tapu sma ede. Want a e si sani. A bari, a bari. Yu ferstan? Dati na wan tru Kromanti prei. Na opete prei. Yu si den man weri helemaal wit. Den man weri ala sortu kapu tapu den ede. Ala sortu sani den man e du, den man de anga wan tiki. Mi no sabi pe den man feni a tiki, mi no sabi pe den man mu panga tiki sani yere. Ma kande den si en wan presi, kande yu sabi sonten sonten a tiki tu abi wan sani tapu tu, yu sabi tu. Wan makti de na en tapu. Dan sonten sonten den man abi a tiki fu dansi a opete Kromanti. Ma di den e dansi a opete Kromanti, den e dansi yaw. Tegelijkertijd, eens gelijk. Den man e dansi yaw, den man e dansi opete tu. Want a ben e prei yaw, a man e prei opete singi. Ala stori a e singi, a man e singi tegelijk. Dan yu si taki den man, den pokuman tu. Den man ede no e wroko bun, mi o taki en tru. Want efu yu go prei opete, efu yu a wan opete prei, yu no kan prei yaw. Yu no kan prei yaw. Fa yu o prei yaw tapu a opete prei? Na wan sani no de bun nanga den pokuman tu. A no so? Mi lei, brada nanga sisa. Want efu yu gi wan, yu e mungunu, ati du bun dan tu, ati bun. Efu yu e gi wan a puku prei, dan yu na prei, yu e singi singi, dan plotseling dan yu drai go a bakru. Of yu drai go a Kromanti. Ma na wan a puku prei. Fa dan? Fa? San yu e prei dape, san yu e du dape? San yu e naki dape gi den sma? A bruya sani toch. A heri prei e bruya toch. Want na san o psa, na a puku o saka toch. Want efu yu bigin prei bakru, of yu bigin prei Kromanti tapu wan puku prei, a puku o saka gwe toch. Want a puku o taki no, a no mi tyari en dyaso. Ma te yu si a puku no saka, a puku e dansi gewoon. Taki a e dansi. Ma Kromanti e prei, ma en na a puku. Dan yu kan sabi san yu sani ape toch, yu na prei toch. Valsheid in geschrift toch. Ma dati e psa na den prei, omdat son leisi son pokuman no sabi san den prei. Mi yere wan lo man e taki, wan lo pokuman e taki taki, te yu no sabi singi, èn te yu no sabi fa yu mus singi, no go prei pokuman. Den man leti. Want efu yu e go prei, na leki te yu e go prei fodu toch. Yu e prei gewoon fodu. Ma dan plotseling yu go singi wan kiri fodu singi ini a fodu. San yu e du dape? Yu o prei fodu kololo gi mi. A fodu e stap dansi, ma yu e prei kololo gi mi. San yu e du dape? Na fromu yu e fromu dape toch, mensen. Na so a de te yu e prei na opete. Dan yu no kan go prei a dyebri. Yu no kan. Yu no kan. Èn dati na heri bruya san e psa, pokuman, obiasman. Den man e tyari a bruya. Èn yu now, san yu pai bigi moni, of furu ten yu poti ini a sani disi, dan yu e si taki, ei, wakti yongu, san e psa dyaso yongu? Wan sani no bun dyaso, want a prei, a sani san mi e yere den man e tapu. Ma dan yu now toch, efu yu e gi a prei toch, yu e kon taki yu e gi a Kromanti, a opete prei toch. Ma dan a opete dan e ede, den man e prei opete, opete dan e ede. Dan plotseling den man prei yaw, ma dan yu si a konfo fu yu saka, dan yu mus waka go na den man toch. Taki, ei, san wi e du? Na opete wi e prei dya toch, fa wi e singi yaw poku dyaso? Fa wi e singi yaw? Sanede wi e singi yaw, sanede? Dan a pokuman o luku taki, of dan yere a bonu, a obiaman o kon taki, a obiasma o kon taki. Ya, den man kan prei yu, no. Efu yu e gi mi, efu mi e prei, efu mi gi yu taki a wan opete prei mi e gi, a opete, mi no e gi law. Èn dati na wan sani san wi mus sabi. Efu yu e prei watra ingi, yu e prei watra ingi. Efu yu e prei busi ingi, yu e prei busi ingi. Oké? Omdati a wan difrenti. Den alamala e dansi wan tra fasi. Den alamala e kon wan tra fasi. Iniwan kon, luku wan kumanti tu. Wan opete. Te yu waka kon, yu waka tra fasi kon. A dyaini, te yu kon, yu waka tra fasi. A kaiman, a yaw, tra fasi. Den bar wan tra fasi. Den sten de tra fasi. A no a sem fasi. A no a sem. Yu o yere en taki, te a dyebri kon tu, a dyebri o taki tyuso. Hebi èn sonten, sonten o misi kande ini wantu wortu. A opete, mi o taigi wan sani, a opete tu. A opete e taki fini. A e taki, te mi e taki fini, èn e taki tumsi, tumsi dipi, a no taki dipi, maar fa mi kan poti en gi unu, brada nanga sisa. Yu sabi leki fa yu abi, fa wi dati, son sma na Holland, hè? Son sma na Fransi. Yu abi efu yu go na son dorpu, den man e taki en tra so fasi baka. Na leki so a de nanga Kromanti tongo, taki a dialect, kon taki a dialect e tyentyi. Ma na a sem tongo, ma abi wantu sani tumsi dipi, taki sonten, sonten, efu yu no de na bun fasi, efu yu no hanka, efu a Kromanti, efu yu no waka kon na a fasi, dan yu o ferstan. Ma a Kromanti san a opete e taki son leisi. Wi sabi a Kromanti fu yu de, ma no de tumsi hebi na yu tapu, dan yu o man ferstan. Dan yu o man ferstan san yu taki. Yu ferstan? Ma te a dyebri e kon, te a dyaini e kon, ha! Moeilijk sani dape. Èn yu abi son konfo, den gagu tu. Mi no sabi efu mi konfo san yu, mi miti kba, mi miti Apuku, san e gagu. Yu ferstan? Èn dan sonten, sonten yu o aksi yusrefi, san a konfo disi e taki, yu. Ma no meki fowtu. Na a bigisma san de na yu, a obia, of efu a Apuku san de na yu, a Apuku o ferstan en gewoon, winsi a e gagu. Ferstan, brada nanga sisa? Èn dido, dido, brada nanga sisa. Te mi o kon baka tapu a prei sani tu. Te wi e prei Kromanti prei, no meki den pokuman no teki wan band san e kon nanga gitaar, san e kon nanga scratch, san e kon nanga trompet, a bigi, a tu. Kromanti no de fu a sani dati, yere. Kromanti no de fu a sani dati. Brada, Kromanti no de fu a sani dati. Kande a Kromanti no waka kon srefsrefi a neti dati. A go sidon a sei. Want a man dati na lala. Lala, lala dron. A no taki yu o kon tingling, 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 pak, pak, pak. Blen, blen, meki a den man dati. Blen, blen. Yu sabi san na a sani toch fu den pokuman disi toch. A gersi, mi no e gwe den man beleid, ma a gersi taki den man no man meki singi, den man no sabi fu prei, want san den man e singi, den man e singi konfo singi, ini kaseko fasi. A no law yu law. Go meki yu eigi singi, dan yu e prei. Ma no teki konfo singi èn prei taki yu e prei konfo, èn yu e teki, meki sma kon teki, dan yu e prei konfo, èn dan den kon e du a lo onbehoorlijk sani. Dape e gi densrefi syen. Daarom sonten, sonten te yu si san e psa nanga libisma, yu no mus taki tyepoti, yu no mus sari. Omdat sanede, libisma e du sani èn den sabi san den du. Yu ferstan? Èn dati na wan sani san mi e neem altijd kwalijk te mi e si sma e meki toneel abra konfo. No. No du en. Want un blakaman, mi o kon direct, un blakaman, un altijd e si a konfo sani leki wan toneelstuk. A no wan toneel, a no wan prei sani. No, na ernstig, ernstig. Te a e kon tapu konfo, yeye. A no wan sani fu prei. A no wan sani fu lafu. Sonten un kan lafu. Ma un e lafu fu bun. Ma un no kon prei èn meki wan lo nonsens, e prei den kisi disi, sani e bari e koko of disi. Dan na syen yu e gi yusrefi. Na syen. A no wan bun sani. Na syen yu e lolo yu baka, den man e dansi ingi, den bla, bra, sisa. Den sani tu un laat weg. Èn dan den pokuman san e prei konfo singi, un tapu wan sani dati, den kasekoman. Un no prei den sani dati, a no fu unu. Efu yu wani prei, efu yu wani singi konfo singi, opo wan konfo band, dan yu e du dati. Ma no go prei kaseko konfo. Èn so blakaman yu e si a du a nonsens. So blakaman e du den broko, wan broko den eigi sani san den abi. Yu ferstan? Èn omdati a sani disi, te yu e si en dati blakaman disi, blakaman disi, nengre disi, disi e sani nanga den, disi e du nanga den, sma e du ala sortu sani nanga den. Ma densrefi e suku en. Densrefi. Dan mi no e sari den. Tru, mi no e sari. Mi no e sari. Omdat un no man abi wan, un no man meki wan konfo, un no man warderi san un abi èn tyari en hei. Daarom mi e gafa gi mi konfo, mi e gafa gi a obia fu mi disi. Mi obia na moro bigi konfo. A no leki, mi obia na moro bigi konfo a grontapu, yo. Mi lobi den konfo fu mi, yo. 100%. A so mi gafa. A no gafa gi libisama. No, mi no e gafa gi libisama yara. Mi e gafa gi mi konfo. Omdat san ede, den na fu mi. Èn den na fu unu. Nana, teki a buba disi, teki a yorka disi. Tyari a obia disi kon tapu mi. Fu, a no fu mi wan, na fu alamala. Ma yu abi fu gafa yusrefi, na leki fa yu mus gafa yusrefi taki, ai, mi na wan moi libisama, mi na wan moi konfo. A so yu mus gafa gi yu konfo. Ei, a mi lobi mi ingi, a mi ingi bigi, a bigi, a tranga. A kromanti sama abi, ei, a tranga lolo, yu o kali a tranga moro du fu yu. A wan lafu tori, ma na, a mus de wan lafu tori, ma na so yu mus tyari yusrefi. Yu no tyari yusrefi leki, no, mi no e firi bun, no, den konfo mi weri den, yo. Mi no e weri nanga den konfo, mi no e weri. Den gi mi soso ede ati. Ala so boskopu mi e kisi, mi no man ferstan den boskopu mi, yo. San, mi no man begrijp den. San e psa? Mi e aksi srefi taki, ei, o mete yu e gi srefi, yu e taki nanga den konfo, yu e taki nanga yusrefi. Omdat libisma no sabi toch. Yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na fu yu. Dan fa yu mus taki nanga den toch, yu mus taki nanga yusrefi toch. Suma o kon taki nanga den, efu yu no e taki nanga den? Efu yu no e taki nanga den, fa den o taki nanga yu? Efu den, no, efu den e taki nanga yu, ma yu no e taki nanga den. Den sori ala sama ini en contact, yongu. O fa un sori mi so, fa, san yu e bedoel? Mi no sabi, ma kande mi no e ferstan un, un kon broko en moro pikin moni, meki mi si san e psa. No, mi no e ferstan a boskopu, yongu, mi o libi a sani, mi o libi a boskopu. Tumsi boskopu mi no sabi san e psa wan. A libi e go, mi no abi ede. Ma te a libi no bigin, ala sani bigin go na gron toch. Ala sani e dala, e dala. You know, a lokoloku no de moro. Dan yu o dyompo. Pardon mensen. Dan yu o dyompo. Wan sma wisi mi. Kande a mati fu mi, yo. Kande mi p'pa wisi mi. A no lobi fa mi e libi. Den sma e dyarusu na mi tapu. Mi o go na wan bonuman. Dan yu go na wan kwakzalver. Dan kande yu abi wan pikin moni ete, a man si taki yu abi moni, dan a man taki, ai, yongu. Yongu, disi dati, den safi no lobi yara. A meid san e de anga, a frow san e de anga en no lobi srefsrefi. A poti wan sani gi. Poti wan sani gi. Kon, mi o wasi, mi o gi wantu bui, mi o gi wantu sani, mi o gi wan pri. Fu seti ala sani, meki ala sani go switi, dan ala sani o waka switi. Yu taki ai, a man gi disi, gi dati, yu o breiti, te nanga lasi. Yu lasi ala, ala, ala sani. Omdat fu sanede, yu tranga yesi èn yu no lobi yusrefi èn yu no e bribi ini yusrefi, dan dati o psa nanga yu. Dati o psa nanga yu. Èn wi, sonten, sonten, wi e denki taki un kan du sani, dan frantwortu no de. Frantwortu de ini wan sani. Bikasi konfo e sori yu, konfo e leri yu, èn konfo wani yepi yu, bikasi te den yepi yu, dan a libi fu den nanga yu, want yu na den, e go moro switi. Te yu man ferstan den. Ma te yu no e waka a fasi, dan den weri, dan den kon sidon, dan den taki ai, mi kaba nanga disi. Disi no o leri noiti. Yu ferstan? Èn dan te a sani dati e psa, dan yu o aksi yusrefi fa, ma kande omeni yari, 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 yu e kisi wan boskopu kande feifi, siksi leisi. A sem boskopu, den sem sma yu e si, maar yu no e prakseri taki, kon go luku san e psa, kon go aksi wan sma san na a boskopu disi, want a boskopu disi de dangra mi, dangra mi, dangra mi. Èn mi e dren ala leisi, ala leisi, ala leisi, kon go luku. No. Yu e sidon, yu e sidon. Ma son leisi, a no son leisi, a no yu, sonten a no de yu, sonten yu no sabi, sonten a de taki yu no kweki nanga den sani disi, sonten a no sani yara. Sonten yu no, yu mma, yu p'pa abra, suma no te yu no abra yusrefi, abra konfo. Ma pasi taki yu ben de wan fasi, yu no ben de den trawan, den trawan ben de wan ba yu leki wan, yu ben de wan tra fasi, yu ben de uitzonder, yu ben de yu wan, yu no abi a trobi san e psa. Èn dati na wan sani san un mus kon sabi. Taki te yu pikin, yu si a pikin fu yu de wan fasi san den trawan no de, yu abi luku a pikin bun, luku san e psa, observeri a pikin, luku fa a e waka, luku san a e du. Taki nanga en tu èn arki en tu. Want sonten, sonten na a pikin ya, sonten, sonten a no a pikin. Èn a kan gebeuren 1 yari, 2 yari, 3 yari. Esesi. A so son konfo e sori ensrefi, esesi. Konfo o sori ensrefi wan pisi ini a bigin fu a pikin libi. Ma dan a o tapu plotseling. Plotseling ala sani o tapu. Dan wan baka wan ten baka dan a o bigin baka. Ini a bigin fu en, a eerste, te a tyari gro kon, 1, 2, 3, 4 yari, 5 yari. Yu abi bigin du, yu abi bigin taki nanga pikin, yu abi bigin taki nanga bigi sama. Yu ferstan? Wasi a pikin sonten, sonten, nanga pikin blaw, nanga pikin sowtu. Meki pikin aneisi wiri, wasi en. Meki a firi switi. A so yu e pamper, pamper, pamper a konfo. Ma no libi a pikin. Efu wanten a konfo bari tapu a pikin, no go brasa en kon dan yu libi en. No, go na en, brasa en, taki nanga en, taki baya, bigisma, suma na yu? Pe yu mopo? Taki nanga unu ya, lespeki grani. Want un wani meki ala sani go bun nanga a pikin disi. Efu a yu e luku en, luku en bun, meki sani waka bun nanga en. A so yu mus waka. Ma yu no libi a pikin. Te nanga lasi a pikin dati o abi mama problem te a e gro kon. Ferstan? Brada, sisa, dati mi ben wani tyari kon tide ini a program Akomfo na wi sani. Disi ben de a program abra Kromanti nanga a prei, mensen. Hopelijk mi opo ai pikinso, un go wegi en go, wegi en kon, luku fa san un e teki fu en tide tapu a sonde bakadina disi. Kon mi bari den sma dape tapu Facebook. Mensen, niet vergeten, un gi wan thumb up, un subscribe en share a program disi nanga un mati nanga ala sma san un sabi. Orlando dape na ini België, odi odi, Steinbach, odi odi. Lespeki, lespeki, Ronald Banel, odi odi, soso lobi, ya. Marion Dorson, odi odi, Prinses Olivia, odi odi. Elaine Breinhardt, odi odi. Goed, mooi zo. François Myers, odi odi, Myers, odi odi. Papi brada. Jason Mark, odi odi. Oh, a brada disi aksi mi a kaiman nanga kroon op. Now, mi no sabi tumsi abra a kaiman. Leki fa mi taki mi no sabi tumsi abra a kaiman nanga kroon. Dati betekent efu a abi a kroon, dati betekent a wan top kon Kromanti dape. Yu ferstan, ma mi no sabi tumsi furu. Omdat sanede, brada, luku son konfo, hè. Son konfo no bari, no bari, no bari omeni ten dan yu no e miti den. Ma te yu o miti den, dan yu kan sabi. Abra, mi abi kan taki abra, ma mi no miti wan kaiman konfo noiti ete, of wan kaiman obia noiti ete mi no miti, dan mi no sabi abra, dan mi no go taki. Èn Titi no tyari noti kon ini mi ede abra a kaiman disi, yu ferstan, san a tyari kon na dati a poti na mi koko. Yere? A bun. Jim Lawrence dape na Holland kondre, Ivan Papers dape na Holland kondre. Rose, Rosa, Rose, odi, odi, hoe gaat het? Cecilia Breinhardt, odi, odi. En Mary, Cecilia Breinhardt en Merlin Afusensi, Natasha Matson, odi, odi. Cynthia Garden, koneti, koneti, grani nanga lespeki fasi. Marlin Afusensi, odi, odi, braki no weer, obla, obla. Marlin Afusensi, Cecilia Breinhardt, odi, odi. Payalo Royan Tukar, odi, odi. Efu mi taki en bun, efu mi no taki en bun, verontschuldiging. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Gerald Ford, odi, odi. Mundo, Mundo, dape nanga Willy, dape na Rotterdam, odi, odi. Harold Baumgart, odi, odi. Florentine Bernstein, odi, odi, Florentine, odi, odi. Wendy Baldwin, goedemiddag, odi, odi. Boi tori Ricardo Baumgart weer, odi, odi. Rinya Helen Nelstein, odi, odi. Harold Baumgart weer, odi, odi. Wanneer ga je naar Suriname? Ik zou je graag willen ontmoeten. Ik weet niet precies wanneer ik naar Suriname ga, maar ik ga heel gauw. Ala sma o sabi te mi o go na Sranan. Mi o meki en bekend. Aminda Awanisa, Awanisi, odi, odi. Mister Pient, Letitia Goreng, odi, odi. Lucky Boy, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Robbie Morgenstern, odi, odi, brada Papi, ala sani switi. Lespeki. What is this? The game engineer, engineer Frans, odi, odi. Marsha Hayes Hess, odi, odi. Cher Bolly, odi, odi. Ilse van Dam Rijssen, odi, odi. Milan van der Berg dape na ini Zwolle, odi, odi. Moeder en vader dape, odi, odi. Dusi Bless Pauta, odi, odi. John Held, odi, odi. Mundo Wentje, Sofia Baja, moi tori. Sofia Baja, mi ban. Oké, mi o singi a singi even. Sofia Baja, mi Gado, mi Masra suma pikin. Yey! Sofia Baja, o, mi Gado, mi Masra suma pikin, o. Isri fodo, Isri fodo. Isri fodo. Isri fodo of Isri fodo e singi. Mi no sabi singi, mensen. Un no neem mi kwalijk. A no mi no sabi singi. Mi no sabi singi, ma Titi sabi singi. Te Titi e singi kon heftig. Den sma san waka na mi, den sabi te den yere a konfo e singi. Singi moi. A no te mi de leki libisma, mi no sabi singi. En Kapsat, Sofia Baja. Kapsat Jamal, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Mertje Larain, odi, odi. Kapsat Jamal, odi, odi. August Alexander, odi, odi. Jarida Mosei, odi, odi. Josette Fair, odi, odi. O, Josette Fair, odi, odi. Reggie Remo, odi, odi. Divine, odi, odi. Melan van der Berg, odi, odi. Frekos Lager, odi, odi. Stra Appel, Appel, odi, odi. Met wat is uw nummer? Ja, oké, dat gezegd. Oké, dank u. Van Jupiter, odi, odi. One blessed day. Diego Tamka, odi, odi. German Ramal Prada, odi, dape na Sranan kondre. Bremi van der Veer, hey Bremi, odi, odi. Fa fu yu dape na ini Groningen? Nanga pikin nanga frow. Meike Veldwijk, odi, odi. Hey Bremi, mi yere nyan ala nyan yongu. Un no seni noti kon gi mi. Meyana, Nana, Ana, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Reply to Diego Tamka. Jawel, oké, moi tori. Muriel MDZ, odi, odi. Hallo Bouga, dankjewel, ik heb veel geleerd. Tangi, tangi, tangi. En Mildred Meinas, odi, odi. Lespeki, lespeki. En Dat was het, mensen. Ali na mi kari tra nen, disi a mi no si, mensen. Maar respeki grani anga sakafasi. Mi ben luku even snel efu mi kan puru a sani baka, luku efu mi kan si ini wan tra sani san mi no leisi den nen san de tapu a program even. Luku efu a sani kan tyari kon gi mi, dan mi kan bari den odi dape, ma mensen. Maar mi e bari un alamala dyaso wan bigi odi. Mensen, mi e taki un grantangi, ala respeki anga sakafasi tapu a dei tide. A sonde bakadina, als ik me goed herinner, vandaag is 19 maart 2023, mensen. Un abi wan switi dei. En un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, èn bribi tapu unsrefi. En mi e si un baka tra wiki, mensen. Mensen, mi sabi mi bel wan lo sma, un neem me niet kwalijk. Ik ben op het pad. Ik doe wat ik kan doen, mensen. Ya, a bun, mensen, mi e bari un wan bigi odi, mi e taki un grantangi, ini a nen fu a Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Odi, odi, odi.